Dear Mr. Lonely, naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita ket impatulod. Ti pagama nagpailinged itinagan a Mark, manipod syudad ti Baguio. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely, maaramid ko amin akay kayat ko. Idisan pa'y asimmangbay iti biyag mi, ti ina, ti kadendenak. Bueno papagayam, intay denggan ti pakasaritaan ni Mark. Dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Kunani mama, kayat na mati umay agyan diti Bagyo. Kayat na kanu mati umay makipagnaad kanya. Tapno saan laang akadagiti kakabsat ko ang makipagnaanaad. Katuna. Pampanunutak nga roti agbirok iti pagsarikak no umay ni mama. Iti kasta, ison ti pagawawirak. Apag iso. Agbirbirok da iti servidora, ije karinderya pagtrab-trabahwak. Ije kan nga agapla, ino kayat mo. Tamno saan ka na marigatan nga agbirok pa'y. Sige man nga rod. Taiso pa di masapulak. Nagrigat mat ngamin nga agab-abang. Saad dapay kaninanang mo ti inauna nga anak ta o papawidan ta. Saan mat ngamin akayat ni nanang mo nga laon ta ditoy. At niya nga rod nga ay. Agsangit mo't ni nanang, numayadayo kan kuana ni Rico. Kasano, kat ni nanang tinangpadakal kan kuana. Dayta nga rod kat. Baybay akon. Tamok mat nga ado ti sakripisyo ni nanang iti dayjay nga anak ta. Isun tinangaw awer sipud maladaga. Nagtrabaho mat gayam dito ni Daisy. Asino iti mga awer iti anak yo? Nagpabagyo ti inana, kat iso nati mga awer iti anak mi. Di kasano itan? Saan kan ama kainom, numalpas ti trabaho, tadamot tin gwardya? Anya saan? Saan nakaparparitan nga uminom? Sigud mat nga wan ibagbagana, no kasta nga aginumak. Ay kat nasayaat nga rod, tapalpalubusan na ka ni bakit mo. No kasta, mabalin tayo nga rod ti uminom, minton madamdama. Saan pa'y mat nga ita, pare? Ha? Kasangsang putlaw na ti katugangak. Kaslamat dimat, no makita na nabarte kak nga agawid. Ket kasangsang pat na. Ay ket, iso ano iso ti kunam? Agpalakas ka pa ilaing nga rod, kini katugangam. Talaga na mas gayam ti panagluto, Mark. Narwama kong ngagluto, mama. Manumot na natawan kong aglutluto. Kan day tabulalo, ti specialty mi je karinderya paglutlutuak. Iso nga rod dayta ti ilukluk magko mama. Tinaimas aluto ti asawak. Ngam saan mat anasaya at ti sobraan na taba, anak ko. Agdayat ka kiti. Tamay mayat akitaan ti babae a sexy, ngam tay na taba. Ayos lang kanya, nga uray na taba ti asawak, mama. Ngam mas healthy mat laang ti sexy. Isungag pakutong ka. Manon nga daw asahan tayo ngayon minom. Kaano nga iti plano ang panaginom tayo? Mabalin tamot sigurong ti aginom. Uray siya, makin-inuma kon. Sigurado ka asan nga agungat ni bakit mo? Saan? Basta agpakadaak. Ibagak tulatan nga umuna nga agawid. Kat, anya nga iti lutuan ta, pulutan tayo, inton madamdama. Tay sigud apulutan ta. Okay, mayat nga rod. Ay, mabidlang Hmm. Awagak pa'y ninanang ko. Hello, nanang. Kumusta kayo ditan? Nasayaan kami mo't anak ko. Da kayo nga'y, kumusta kayo mo't dan? Nasayaat kami met, nanang. Awang gayam. Adda dito iti ina ni Daisy. Isu ti agaw awer iti may kadwang anak mi. Isu ang makatrabaho manan ni Daisy. Ay kat nasayaan nga ron ano kasta. Ay, sapay kumata ikatamon ti panagin inom mo. Kababain mo't iti katugangam no makita na kang agbarbartak. Nanang, amuyo met. Asaan ko ama ikat ti panagin inom ko? Ay, sursurwam nga ikatan anak ko. Awang gayam. Nagpauitak manan iti kwartayo. Ay, kat agyaman na karon no kasta anak ko. Ay, niri ko nga nanang. Mabalin ka di akasarita ka. Ay, mabiit laang. Taitod ko kan kuan ato'y cellphone.
Hello, Tatang. Kumusta ka, anak? Ayos lang, Tatang. Kumusta mo't nga iti panagadal mo? Kas iti sigod, nangatulad tadag iti gradok. Nasayaat nga ron no kasta. Kano kayo manen nga gawid dito'y kadaading ko? Mailiwakon kiniading ko. Sige. Ibagak to kan ninanang mo, tagawid kami. Uraik ti panagawid yo, ah. Wen, sige pa nga rod. Bye! Muna kan nga gawid Aginom kami pa'y kan ni Pari John. Alam to'y nabati asweldok. Nagpawita kon kaninana. Ay, ipagarup ko no saan kan nga aginom. Tamanipod simbangpot ni mama, kat saan ka na naginom? Gapo tama pa inak laeng. Ngam talaga asaan kun amalabdan. Makain inuma ka talaga. Isa pangasim Umunakan, taginom kami pa'y. Sige nga, Rod. Basta di ka unay agpakarabi kat adapay trabaho tayo inton bigat. Un ka di. Di nakpakadanagan. Amok ter aramidak. Alan bakit? Abaya di mo kaya ti agpaarakop kanya ka. Anya ka matan, Mark. Makaturturog akon. Inton bigat to daytan. Apay ka di akasta ka. Siguro, addan sa baliman niya. Ay, saan ka kadi amabain ka ni mama? Amangan numangag na ka. Awan bibiyang ko, ure mangag na. Dayta ka timadikan ka numabartag ka. Saan ka makaaw-awat? May manugot ka kumao, dinalpas. Saan nakapilitan no saan ko akayat? Nabanugak, kat kayat ko ti maturog, kayat ko ti aginana. Salbag yun di kasoy. Ala, agkape ka, tapno maikat ti hangover mo. Agyaman ak, mama. Agininom ka kayam, maditi kasta abisyo. Malaksid ang madadaal ti salunat mo, ibusin na pa'y ti kwartam. Isuntumatan ti pagapaan nyo iti asawam. Mama, palubusan nakmat ni Daisy nga aginom. Nabayagan nga agin inumak. Katjakon kabaalan aliklikan. Taisukat nga ro ti agas ti bannog ko. Awan na saya at aturungan ti tao akas ta ti panagrasrason na. Awan dudurasan ti biag ti tao amang nginom. Mama, saan kami paimot anagbisin kan ni Daisy? Saan ko paimot abinisin ti anak yo? Kat, mapna kalatan iti kasta a klase ti panagbiag. Agab-abang kayo. Mang panunot kakitde iti pagdurasan ti pamilyam. Saan kat nga arak ti pagalistuam. Masurunak iti katugangak pare. Prinangkanak iti agsapa. Anya timbaga na pare? Kaguran na ti panagin inom ko. Awan kanududur asan ti biag ti tao amamartak. Ay, awanin nga rod Saan ka na makainom pare? Naglaingan day diya bakit? Abay, iso timang pakpakan kanyak. Ta isuro nakit din iti aramidag. Pagawidak to pay. Anya? May turad mo apagawidan? Diyak lang amin maidiretsukan ko anak kahit. Ibagak iti asawak. Tapagawidan nan. Kasanon, no di na kaya apagawidan ti inana. Inana day jay, bro. No saan na kaya tapagawidan? Oh, di pagtalawak idadwa. Anya? Maaramid mo day ta? No isakit na ti inana. Dinasaysaya at asumurutan iti inana. Anya? Madlaw ko aliklikli kang matan ni mama. Man nakibiyang launay ti inam. Apay akas tamot ng di pa nagsasaom iti inak. Isutiin mo na anag sa o kanyak iti madi. Kat, agpay sumati bagbagana, saan ka di? No kasta, pagsarsaritaan dak nga gina. Dinamag na kanyak, no apay apal palubusan ka nga gininom. Kat kinunak, asaan mo akabaulan nga ikatan ti panaginom mo. Kat ikunana, adda ka no kanyak amang kontrol kan ka. Adda ka nun pamilyam, kat rumbang laang nga isardeng mo ti aginom. Apay, nagbisin ka na ya iti sidong ko. Wan, sa anak pa ang nagbisin. Ngam ti kayat ti mama, kita haam mo ti masakbayan tayo. Awan ka no pa'y balay ta. Rumbang ka no nga gurnong ta. E di awam pa'y ti inam iti sidong ta. Awan problema.
Angam ita, ay, tila mo ten pakibibiyangan na. Isuan na saya at no pagawi damon. Anya? Talaga saan ka mabagbagaan, Mark? Amom lang nga din akaguran ni mama ang mabartag ka. Ngam agbartag ka lata. Awang bibiyang ko iti inam. Saan nga iso timang bibiyag kanyak? Isong awang karbangan na amang kontrol iti kahit kong aramidan. Saan maabastos ang tinak? Awan mo't karbang ang amang bastos kan kwa na. No saan mo akayat abastos pagawidam, tadyak kayat ang makita ti rupa na dito'y balay. Nabayag nga an-anusan ka, Mark. Ngam day ti apan ang bastos mo iti inak. Saan ko ang mapalabas? Apay saan na simrek ti asawam? Nasakit sa tinakam na kadagiti imbagbagak idirabi Ha? Ang aldawan, awan pa'y laeng. Diyak amo, noan niya ti imbagbagakan kwa na ti inana. Ti amo da nga ta, nakaturog akpay, iti agsarsarita da. Hangam, dangdanggak nga ibagbaga ti inana. Noan niya kano ti kinaykayat ti anak na kanyak. Adda kanumat itsura ti anak na. Ngam apay kano, asyak ti kinayat na apangit lang aruden. Pangit pa'y kano ti ugalik. Nene. Apay nga agkatawa ka. Ah? Kaya't ka di asa unday ta, apangitak? Pare. No adda nga min guraken ka ti may sa tao, pangit ti panagkita na ken ka. Isu siguro, akas day tinaibagana. Ne, apay ngay. Kaslawan mo tao dito'y balay. Ne. Awan matandang iti daduma agamit. Sumarakak iti kwarto mi. Ne. Awanan dagiti kawas ti asawak. Nukasta, pinanawan na kon, kat simurot iti inana. Ne. Adda surat ang nakaparabaw iti lamiseta. Kita. Basag. Mark. Nabayag ang nagan-ano sa ka. Saan ko nga imbagbaga ka ni mama no adaman problema. Basta inananusan kalatta, gaputa si ka timang pakpakan kanyak. Ngam nakita ni mama no anya aklasi ka nga asawa. Isuti ng lawlawag iti panunot ko. Nga damot mabalin ko apagbilyan, asaan kat nga ananusan kalatan. Simurot akon ka ni mama. Saan aga po kadagiti imbagbagana? No di kat simurot akon kwa na. Gaputas si kapay amis mo tinang papanaw iti mismo nga inak. Awan respetom iti inak. Idinto asyak. Jak pulos binastos ti inam. Agpatinggalaangan ditoy. Kat saan mo kumaabaybayan ti inauna nga anak ta. Sikan ti makamukan kwa na. Sarong karak tulad ta. Kaya't kuman nga alaan, ngam amok apatpat gan unay ni nanang mo. Sige, kastan. Pinanawan na kong ti asawak. Pudno ang nagbidutak. Pakawanan na kuma, Daisy. No naglablabasak. Jack gayam kabailan. Amapukaw kay tibiyag ko. Aging gaita, mangnamnamaak asubyanak ni Daisy, Mr. Lonely. Kasla saan kamamati asaanen nga agparparang. Nang runa, kat adda iti sidong ni nanang, ti nauna nga anak mi. To'y pagayam mo, Mark. Mark, pagayam ko, agyamanak iti da ito'y apakasaritaam. Ti makunak, no talaga nga ay ayatam ni Daisy, kat saan mo akabaalan amapukaw iti biyag mo, sursuruam nga ikaten ti bisyom. Ipanagnak mo ti panagbalbaliw mo, tay ti dayta nga aramidam, amok, amakisinubyan ken ka, ti asawam. Bueno papagayam, ingkay nangagan ti panakaidrama ti pakasaritaan ni Mark, iti syudad ti Baguio. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely.
Inyurnos ken insurat para iti radyo ni Mary Ann Nalika. Ken iti met direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami iting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.